Dicaliak pandang rancak mandayo, hati jua ka diubek. Salamaik datang di Puncak Pato, nagari Batu Bulek. Ambo asalnyo urang Situjuah Limo Nagari, lah baliak di Kelok Tamam. Ikolah Festival Alek Nagari Sumpah Sakti Bukik Marapalam. Bupati Tanah Datar beserta rombongan telah tiba di tempat acara. Disambut dengan tari gelombang, persembahan Sanggar Seni Tabu Sarumpun, Puncak Pato, Nagari Batu Bulek. Dipimpin oleh Ibu Roza Kastofa, S.Pd. Selamat menyaksikan. Disontong silek jo galumbang, Bundo Kanduang datang malenggang. Tatagak marawa gadang, tando nagari Batu Bulek, baralek gadang. Bundo Kanduang. Main tangan, Ibu. Kapeh rumah nan gadang, ambun puruik pagangan kunci, ka pai tampek batanyo, lah pulang tampek babarito. Lambaikan tangan sama Bapak kita, Bapak Bupati Kabupaten Tanah Datar. Puncak Pato, nan talatak di Nagari Batu Bulek, Kecamatan Lintau Buo Utara, Kabupaten Tanah Datar. Bundo Kanduang jo cadiak pandai melihat apa yang sedang terjadi di galanggang. Manga malin di siko malin, mambuek malu sajo. Bampok. Minta tapatan, bagaimana tanggapan beliau? Sementara kaum adat sedang berpesta pora dengan Assalamualaikum, Bundo. Tuaknya. Eh, ndak usah lah, Bundo. Tadi kami pulang dari pangajian. Basasak-sasak angok kami. Apo nan tajadi? Di sana, di situ, ha, di galanggang. Jaleh ko tampek laki-laki, manggaduah sajo. Pulang kalian sadonyo. Astaga. Malin, Sutan, manga iko dikarajokan Malin? Iko dilarang dek agamo, Malin. Agamo-agamo apo nan baco di siko ko? Iko adaik kami. Sajak dulu kami lah baitu ko. Manga kalian mangatur? Larang di agamo, dan iko akan mambuek binaso di tengah-tengah masyarakat kito. Muak den caliak kalian. Pulang kito. Kaum adat tidak menerima masukan dari kaum ulama. Dia langsung menemui penghulu. Bagaimana pendapat penghulu dengan ajaran yang baru dikembangkan di Minangkabau? Masalah. Labiah rancak kito pai manamui Tuan Kulintau. Rancak bana. Sasuai kito nan baitu. Rancak bana. Ayolah. Mari kito cari. Ah, kito tamui dah. Di tempat lain, Bundo Kanduang, cadiak pandai, jo alim ulama pandai manamui Tuan Kulintau. Di rumahnyo, Bundo. Assalamualaikum. Kita cari. Inyo masih di galakkan tadi, mungkin tapi. Saba, Ku, saba, saba. Tantu yo, paja-paja awak. Kampuang awak. Memang ndak bisa dia. Bukan keinginan kami untuk mencampur adukkan. Aia lah dipambulu, bulek kato jo mupakat, terdapatlah perundingan yang akan dilahirkan dalam bentuk ikrar Sumpah Sati Bukik Marapalam yang dihadiri oleh tigo luak dua lareh di Ranah Minang. S.Pd. Ondeh, baa nyo ni? Ndeh, baa Uda? Baa Uda nyo mancaliak iko ko, Da?